i sopi pau Hmar pa chu kilhadoh ta chu. Hiche kilhadoh na jeh chu ka ga ginmo pen chu, tumasanga Assam langa thu kan sei. Hmar Inpi ho kiti ham, Hmar CSO ho kiti ham. Hiche Meitei ho toh kihouto uva peace soi akai tauva kiti jeh a chu Meitei ho hin hiche Hmar amat pau chu Kuki ahipoi tia seithei ta chu, Kuki hipoi ti a lhau hi maithei chu. Hmar jong Kuki nalai nai tilou vang chu, agoldap be diu ta chu, athu jong min ahet man lou diu. Chu, hello, sopite ho. Bonchauva idam soh kei diu katahsan e. Pathen jal a muntina um Kuki chate ho jouse, adeh a Tony Sangboi channel ana ve jing ho. Nangho jal a channel hi kahin run jou hamham ahin na, guys. Guys, ti teng a midang pau hi jin na. Viewers ho. Avel avel in kipa thu sei jong leng kasei chim lou ding ahin. Nangho jal a hi, hitia hi kirun thei, kine hamham thei, ahilou le muntin gamtin kalson ding kiti jong le. Ichangseh a hi supporter bei a hithei lou ahin. Mipi hon ka video ho neivetpeh uva, alangkhat a phat ong kanei kah kah teng shooting a kaga jaona ho kahin koi ji, alangkhat a front line kache teng front line kachena ho kahin koi ji. Akimanchahna jouse kei hin YouTube a mipi mu dinga kakoi ji tabang ahin. Hiche ho jouse chu Pathen jal le nangho viewers ho jal ahi. Tuni kho hi asot jap jeng tan, hapta khat lang ache tan, Jiribam lang thu update kahin bol louna ahi. Thu kave le len, mipi het dinga kilom hin seidoh ding ho hi aum behseh pon, hijongle alou thei lou khat hin seidoh ding kanom in kalungdonna khat na. Tuni kho thusoh vang ahipon, ni li ni nga hita dom, sot pen a ni nga ho hitan tin, Jiribam gamkai a isopiu Hmar ho na, isopiu Hmar tribe ho. Gamlenga mi thum chi, jingkah pung 3 a Meitei thingnoi mihon atohkha uva, mi khat amat uva, mi ni jamdoh man. Amaho thu chu chomcha kahin sei ding ahin, kathusei hi ngainom mo lheh jongleu chun, neina ngaichai peh uvin lang. Tuhin hin pan jeng tang katin, kahin sei nom pen le mipi ho hetna kahin phondoh nom chu na. Henge, kipa um e. Moljol kiti khat, kho khat aumin. Hiche Moljol chu Pute Khongsai te le Hmar, isopiu Hmar ho chengkhom. Khongsai Hmar pao a pao ho jong achengin, chule Hmar thengset bang aumin. Hiche kho khu midang kho banga incheng tah le building asong songa achennau mun chu ahi deh pon, phailei bol, lou natong, thing at, hitia chu niseh a kilo thu a hing ahiuvin. Alangkhat a chu miho het dinga chu Pute Khongsai ho um ta jongle Hmar kho ahitan, hiche achennau Vangkhojol lang chu Jiribam district hi kit ahi. Jiribam district a khu eimi kho khu sim kham bep soh ahin. Hiche lah a chu amaho kho Moljol kiti jong hi na jao kha ahi. Ipi tile Moljol gamsung, Moljol kom lah a khu UNLF te nom deuva vah thei uva, Meitei thingnoi mihon eivet lhih jing thei u ham ti pa hi kei jong kalung akham in. Henge tuhin kasei nom pen jong sei tang katin. Amin jong chu aum nan, amin ho hi ga seidoh ding kanom pon, isopiu ahung sohcha ho tin taute. Thina chan to lou ho, thina thei dinmun a pat na Pathen in avendoh ahin. Ipi atile hibanga man tauva na, aloi mi ni jam a, sopi pau Hmar pa chu amat den uva, atha lou. Damtah in kinungle thei chu. Tun abul a hung pan kit tang katin, kasei chop hel hul jengin. Insung genthei hahsat jeh in thu kamu dan hin. Upa mi thum hi thing at dingin gamla a geh uvin, Moljol kho toh kigamlha deh lou ahin. Gamla ti teng Jiribam lang kho gamgil mong mong hi deh lou. Eiho Zogam banga gamgil mong mong, gamthuh, khosunga pat kilometer 10 10 hi deh lou ahin. Hiche thing at dinga hi isopiu pasal mi thum hi gache u ahi, Hmar ho ha. Athu gimnei kasa behseh in. Ti dan a hung thi lou ham kati jeng hina, ka shock chu kei jong kajadoh ninga. Ahile isopi ho chu jingkah lang pung 3 vel a hi gamla a chu UNLF te hin khosung veng sung ho umdan hoi deuh a eivet jiu dan. Eithat nom lou, eitha chai jeng diu a um chu. Hmar pasal mi thum ti ding tau to. Koi koi hi vang kahepon. Koi thum koi chang jong sei dang katin. Hiche isopiu Hmar pasal mi thum mama hi kit uvin gam a geh ho chu. Ahusau. Meitei husa ja phat nauva hi kitoh khau dan chu patrol ding hung ho na Meitei UNLF te hi kiti. Mi ni chun thi le thi ta jam jeng hon gom langa chu. Ajam jeng hon a la kap ang kap man talou, del ang del man talou. Ala mi khat pa chun ka thi le ka thi ati a, aum den jeng a hile amat tau chu. Mi jousen, hiche pa kiman tai, hiche gamnoi a kiman tai ti jong na he va kit lou. Ahile, thu hung kihet het na hin nilhah lang sun lang lang na hi mai thei ta chu, Jiribam gamsunga mi tijatna khat, mi lungling launa khat hung sohdoh ta chu. Thingnga na chi pasal mi thum kiman e, mi ni ajam doh in mi khat vang akiman e. Tuchan a thu la kihe nai poi. Athi ding, ahin ding, athao hitam, iti hitam, akap leo hitam, ahin tui dou ham ti hi kisei thei nai poi, ta thu hung kithang ta chu. Pungkah ajat jou ham khat na ha. Ahile ka lungkhamna pen chu Hmar CSO lang ho, Meitei CSO ho panlahna jal in, kiti chu thu hung kisona ha. Meitei hon amat uva, Meitei CSO panlahna jal a hiche sopipa Hmar pa chu kihing hoi ta chu. Jairon kiti ham ka seikhel lou le, hiche khoa chu. Eini kho tina hita chu, Hmar dong chu thinglhang mi ahin na, Kuki ahin. Meitei ho galut uva, chamna thu na sopipa u chu ahing nai, ka that pouve ti ka sei thei uvin le. Nikhat nia Assam langa i sopi u Hmar hon peace soi akai tauve. Kiti chu ta hung kitoh chet. Hiche jeh a chu Hmar pa chu atha lou ham ti ta chu mipi ho lungdonna hi na. Alangkhat a aphachom e ti diu ham peace sign kikai chu. Ala Hmar toh Meitei pangkhom tai ti diu ham hiche kah la tamtah thu le la um. Asung thu ha sei kit pou te. Lai thu hung kijih chu. Ei pao a hung kile doh khat, nal kasa khat. Tuni Moljol gollhang pasal mi thum hi, Moljol le Ningthimbam Meitei kho kikah a, Binsilu muna thingngat dinga achenau va hin, nilhah pung 3 PM velin UNLF patrolling che ho toh ahung kitoh khauvin, hichea UNLF ho amu mu uva chun Joseph le Gina hi ajam lhonin, Pu Ramtin vang ajam man tapon, UNLF hon aman tauve. Athu akihet het in ahin lha ngal diuvin Meitei CSO jouse aga kihetsah in gangchel in, gangchel in ma aga lauvin UNLF hon Moljol lama ahung thah diu ahi, ahithei lou jeh in police ho khut a ana pelut tauvin ahi. Police ho khut a alut chet chun Meitei CSO ho kithopina jal in aga puidoh uvin ahi. Tuhin Jairon Hmar ho khut a um tai. Jairon khosunga hon ahung thah diu dan hinte. Dan. Aumdan police hon i sopipa u hi athi lou phat na Jairon chu Hmar ho kho in, Hmar khosunga Hmar, Jairon khonga ho chun, akho langa Moljol langa, Jairon khosung nga hon atin na. Hiche Jairon khosung nga ho chun, hand over kibol phat uva hung thah diu dan ahitai. Sopipa u sohcha tan, mi ni ajam pen jong sohcha tai, Pathen in thangvah uve. Kaga seinom pen chu, akilhadoh jeh in peace hisah hi vo, tata kasei. Eihon jong, action te a hi ngai mat uva, ilhadoh uva um sau sau jin na tumasang lah a chun. Mun chom chom a hichepa ahin lhadoh jeh uvin peace aum tai tin, koiman gel pou hite ti kit na mi khat pan, adih adih kit e. Alangkhat na i sopipa u Hmar pa chu kilhadoh ta chu. Hiche kilhadohna jeh chu kaga ginmo pen chu tumasanga Assam langa thu kahin sei. Hmar Inpi ho kiti ham, Hmar CSO ho kiti ham. Hiche Meitei ho toh kihouto uva peace soi akai tauva kiti jeh a chu Meitei ho hin. Hiche Hmar amat pau chu Kuki ahipoi tia seithei ta chu, Kuki hipoi tia lhau hi maithei chu. Hmar jong Kuki nalai nai tilou vang chu, agoldap be diu ta chu, athu jong min ahet man lou diu. Tichu, lunggel maimai hi, sopi u pute Hmar ho kademna jong kaseisetna jong ahipon, nalunggel u ipi ham, ipi tin nakihouto u ham, sopi u Meitei ho toh ting tau, imelmateu ti tange, sorry. Imelmateu Meitei te toh nakihouto u chu, nangho dinga thilpha hitam tin pou kana gel jin, kei le kagel lou mi tamtah Jiribam miten jong agel u chu. Moljol kho koma iti dan a UNLF ten thal kaksa achoi uva, hitia thingngat, mi genthei thingngat na kilo ho. Amat uva hinga lhadoh thei ham ti pa chu iga gel to. Tuchung gal toh kitohna isai talou. Asunga thugu um ahi, kihoutona um ahi ti thei ta chu. Ale Hmar te chu Kuki lou ham ti thei ta chu. Ahivanga chu chu eihon seipou tin, lunglim keng u hitin, kingaidam u hitin. Damtah a nikho Pathen atepeh nailou ahi tia lah ding ahi jengin na sopite ho. Apona alungna tamtah in aum diu katahsan. Hiche Pu Rem kiti pa ham chu amat pau chu, ichana tija ding ham na aga mat nama chu. Alangkhat na ei pau tho lou, Thadou pau tho hi jong le Hmar pau tho ang thinglhang mi. Hmar pasaltha Kuki chapa ahi thotho vin. Lungset um di dan, nan ji le cha lhangai man ding. Min ase dan tobang le vang ha, jep ma jep man thotho dan ahi. Hitia chu sopi Hmar lang ho fel kit di ba chu, Meitei CSO ho chu hetsah u le. Ti dan a peace soi kikai talou ham, da ka mi ka sao na mat nom ham, na tha thei lou di hoi, ahinga nung tha di hoi, ti pi jong hi mai thei chu. Hichu hi CSO nei ga na, eiho Kuki sunga CSO ho i fel uvin, abahkai hong i fel soh kei uvin. Hitobang a chu CSO kiti i fel soh kei u le, amaho chunga jil doh thei chu ipi ham, CSO nei ga um ahi chu. CSO ka dem nai pon, adeh deh Lamka lang ho i fel behseh jeng uvin na. Thi ding khat jong chu i hin sah man ahi, Pathen jal a hen lang, Pathen panpina jal a i fel u le. Hia chu, sopi pau Pu Remthang ham jong chu. Amat mat uva chu lungkham tah a nung kal le ahen tai tai diu, kichepna nei man diu chu ahin khola lou bou vat chu. Sochat vang a. Jairon chu Hmar khopi, Kuki Hmar kho ta chu. Ahile, Meitei hon nampi la hung thah kit jong chu, eimi kho a. Lungdon um dan chu na, kihouto na um a ti thei chu. Lungthim se kikeng le, ei, no, Meitei toh na kihou tauve. Sopi Hmar ho na, na pha pouve ti thei ta chu. Chu jong chu um deh lou ahi. Lunggel uva chu iti dan a, Hmar mi thum kimang a Hmar Kuki Mizo thakhat hiu ham kati le. Ti dan a kithat lou a tia lunggel nei um mai thei chu na. Lungneo ho dinga chu. Henge chong chu imacha boi pon. Ahinkho damsel a ji cha toh kimuto kit pa chu aloupi pet na Pathen thangvah uve. Ipi le kitosot jo, kitosot, kidop thiam u hitin. Kidop dan i thiam uva, kilungsetna i nei jing u le. Imacha i sung uva boi lou ding, alangkhat a Moljol kiti bang chu, pai thei lou chu, akhomin lang Moljol. Khongsai Hmar cheng khom kit. Kitoh ding la um, mi genthei kho, neh le chah hol, thingat ho. Ahin man tauve hung kiti, chom le ma ga sei kit le. Mi jouse lungling lau tah tija tah um man ta, Jiribam sunga, volunteer hong ready man ta chu. Ahivang chu. Cham ding la Meitei ho toh ki hand over thei pau ta loupi. Eiho ang imat piu uvin tu masanga, Kangvaikhel lama, Chingphei lama. Damtah in, ti dau te na, jep bang hen jep mo ve. Amel imu kit thei u chu, i sopi pau, amin lang kaga haimil tan, ama jong chu, akimatna jong chu, kaga ve tan, ken amun lam jong chu. Hinna ding umlou ahi. Aloi ho la duty ding ama langa aga che khat na chu ahin mat lou ahin. Tua eiho, i sopi pau Hmar ahin lhadoh pau bang bang chun gel jeng utin, i dem ding um pouvin, kisei se to ding um pouvin na sopi te ho. Eihon jong mi imat diu i lha diu, amahon jong imat diu i lha diu mong ahi chu gal kiti ahin, Pathen thilgon ahin. Thi nikho hile chu, imat mat uva chu i tha pai diu ahitan. Henge tuni kho a nom mo lheh jengin alangkhat a i gel le. Kangvai lang, Torbung lam ha boi a boi jin. Aboina jeh pen hi thudih jong kihe nai pon, jingkah lang news le nana het diu ahin. Thu kasei sunga kasei khel kasei val nei ngaidam uvin lang, alang alanga. Koima kalna thu kasei ahipon, lungset tah in nei hethem uvin lang, ponatna, lhasetna nei a kahin sei jong ahipon. Hiche a kiman ho, ahin lhadoh u chu, kipa um e ti vetsahna thu kahin sei ahin na, Meitei ho khut a kona hung sohcha, um sau sau tauvin, Pathen in thangvah uvin, amaho lungsung a jong thu hung sei intin gal eijosah teitei tauhen chung Pathen in. Kuki Zo chate muntina um jouse hat u hitin hangsan jing u hitin, Pathen geldoh jing u hite. Jordan gam imu kah seuvin pang jing u hite. O, kasei khel ma le ngaidam avel vel kahin thum e. Ka channel ve jing ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Channel hi ga ve lou chun 90K aval tan, lakh khat lhing deh deh tan. Thuman tam ajat jat video vet nom ho hin bol ding thei diuvin. Kei jong taonan hin geldoh uvin lang, kei le ka insung mite jong. Viewers ho jouse Pathen in umpi tauhen. O, bye bye.